Kasih jalan RT. Kita ada di TV. Kasih jalan ibu-ibu. Eko, eko. Eko, eko. Hey. Kasih jalan. Wangi mole wae pendi doyan gemoyun demen kabeh ati. Oh iya. Kembang boleh di tengah sawah. Ayo, ayo, ayo. Tangkal lama aray aray kamu tersesat. Bingung telungong longong aketane. Tiada panen tani. Salenderang saling sumawa ya. Saling sumawa. Nek, kita berumah tangga bukan tibang saari, dua ari, sebulan, 2 bulan, setahun, 2 tahun. Hampir mau 40 tahun kita teh berumah tangga. Udah lama juga tuh berarti ya, Kong. Susah bareng-bareng. Seneng bareng-bareng. Yang namanya berumah tangga matong boro-boro masih muda, udah tua kayak gini gelung kalau lagi bercanda mah bercanda. Iya. Kalau udah tua mah resep banget emang bercanda. Sebab apa, kita anak juga nggak ada. Mikirin apa lagi atuh ya? Orang-orang tani aki ngikut tani, orang-orang nutur kayak yang lain aki-aki juga nutur dan sebab yang namanya rezeki yang penting halal. Orang-orang dagang aki-aki ngikut dagang. Deh, itu emang ada apa pakai segala nanyain ke situ? Ih, dulu. Kira-kira kita udah tua kalau sehat terus, ntar kalau kena penyakit, anak nggak ada. Apa yang namanya orang tua matong boro sifatnya nggak ada anak, ada anaknya kadang-kadang sakit, anak mati bang langak longok nggak pugu lagu. Apalagi anak lelaki melihat bapak sakit tibang dari pintu udah enakan, Pak. Nyamperin mah kagak, bagaimana mau enak orang anak dateng gak bawa jeruk-jeruk aja. Kalau emang bawa buahan mah murun apa yang dirasa, Pak. Kalau emang jeruknya asem murun asem. Lagi yang namanya orang tua mah sama anak perhitungan juga nggak ada, mah. Satu contoh Bapak Epa, ini Bapak Ependi ngurusin anak apa kayak gini, ini teh nggak cukup sejuta 2 juta. Saking apa? Saking pengen anaknya bahagia. Ini kalau boleh dangdut, mau dangdut full. Iya, dia udah masang panggung di atas. Apa? Sebab emang suasananya lagi kayak gini. Lagi zamannya rompit. Tuh. Ntar malam mah takut nanti diberhenti. Mudah-mudahan apa malam dia lancar. Kita doain Neng Epa yang lagi berumah tangga yang jadi kedua mempelai biar bahagia ya mah. Panjang jodohnya, gampang milik rezekinya ya mah. Dijadikan rumah tangganya sakinah mawaddah warahmah. Kalau udah tua memang begitu. Ada. Emang kalau udah tua apa begitu mah? Kalau ngomong timpang sama batok. Nah, iya sama batok. Itu emang ada apa pakai segala nanyain ke situ. Hidup ayo aja kita jalani. Tonton terus. Mempunyai Di subscribe ya. Wayang kulit. Bang Aceng. Kita Lagi ngeruat. Di daerah mana nih, Bang? Ini Iya. di Ciketing Udik, Udik. Keting Udik. Dalam rangka apa, Bang? Pernikahan. Pernikahan ya. Yang nikah abang apa orang lain nih? Ini Karsa. Oh, Karsa. Ibadah kudu rajin, sebabnya namanya mati enggak kudu muda, enggak kudu tua. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang hidup bakal mati. Wendra. Lagi enak kongkong sampainya penjelmaan dari Batara Kalagi tani nenek tani. Aku mohon menghadap satu turun. Assalamualaikum, salam. Namanya di orang belum hidup belum. Tua mana Pak Tani sama saya? Lah tuaan ini di mana-mana. Situ mah masih gagah. Apa ini berdiri dia udah melengkung. Diri dia udah bongkok. Kurang lurus. Sebab udah tua. Nah, kalau Pak Tani ngerasa lebih tua, mas saya orang mana ya? Bapak saya orang mana ya? Kalau Pak Tani bisa ngunjukin, syukur. Nggak bisa, nih. Ayo, turunin dulu, turunin dulu, turunin dulu. Itu kaki itu udah mau nyampe ke muka. Ayo, dulu sabar dulu. Setahu Aki ada yang pacaran ape uplek, yang pacaran ape rame. Kalau kata sekarang mah pacaran ape viral. Siapa Ki? Dewi Tandana. Jadi emak gue teh Dewi Tandana tuh songong. Namanya bocah. Iya tahu apa-apa. Kalau nggak salah, mak sampean teh Dewi Tandana. Kalau bapak gua, kalau tahu syukur, kalau nggak tahu, nih, ayo turunin kaki, turunin, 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 turunin. Namanya lagi bocah kecil atau apa-apa. Dua kali jajang. Kalau nanya emak, mak Aki tahu, tapi kalau bapak mantar nanya aja sama Dewi Tandana. Kalau Dewi Tandana orang mana Ki? Kalau orang mana ya enggak jelas, tapi kalau emang diri sampean pengen ketemu sama emak, cari aja perempuan yang lagi ngelamun. Lagi bengong. Cari aja perempuan yang lagi bengong, perempuan yang lagi bingung, asal lagi bengong, asal lagi bingung ya. Tuh, itu teh malu. Tanya aja. Ini salah apa kagak, Ki? Enggak, mual, mual. Iya, kesalahan. Minta makan, Ki. Minta makan sama emak ntar. Aki-aki baru punya bapak. Aki-aki mah dari tadi juga ini lagi gerendeng aja sama nenek-nenek. Dari kemarin goreng nasi pagi doang sampai sekarang belum makan. Kebingungan. Belum ada bantuan itu. Ada kemarin untung di panjang. Bekakak pakai kupas. Iya, gampang, gampang. Banyak main akan beli mah. Orang fungsi. Jangan ikut, jangan ikut. Kita orang denger dah. Ada yang tahu bisa kalau itu. Oh jadi mas saya yang lagi ngelamun Dewi Tandana, Dewi Tandana, permisi Aki. Kalau aki-aki salah, gua balik lagi. Nih, Udah nendang lagi wae. Misi. Siapa itu Aki? Itu anak setan itu teh. Anak bebegit, Datangnya dari anak bebernyit. Tuh kalau kata tukang gambang mah tuyul. Udah balik lah. Ngomong-ngomong nggak ada pendemannya. Boleh, apa-apa. Itu tadi 20.000. Apa ngeruati? Biasanya ngeruat 300. 300 sih di rombongan dewek, rombongan orang udah samain. Nama saya siapa Ki? Saya pengen punya nama. Nanti ada yang nanyain nama. Dikasih nama si bayi alias orok. Ada namanya. Jadi nama saya si Bayi alias Orok. Alias Orok. Emang apa kudu make alias? Kalau nggak make alias gak datang. Kurang lengkap. Permisi itu baginda pedeman 20.000 gitu. Tanyain pedeman. Batas sekarang kita jadi perempuan berumah tangga, mau senang mau kagak, mau lagi nggak berantem mau lagi berantem, jangan banyak lamun. Sebab kalau kita banyak lamun, kalau itu si juri nggak datang, coba kalau si juri datang, Repot. kalau dia datangnya kelihatan, kalau kagak datang selep aja dia masuk. Sebab setan bisa masuk ke dalam manusia. Bisa berabe. Kalau bisa nggak selagi kita ngelamun, banyak-banyak menyebut Gusti yang Maha Kuasa. Paling nggak la ilaha illallah mah kudu masa kudu kagak bisa. Sebut nama Allah yang Maha Besar, sebut nama Allah yang Maha Kuasa. Juri kayak apa juga udah mau masuk kepada diri kita. Sebab nggak ada yang lebih kuasa daripada Allah, nggak ada yang lebih gagah dari Allah, nggak ada yang lebih sakti dari Allah. Beres satu ke ini udah waktunya mau asar. Ayo kita asar bareng-bareng, aki-aki jadi imam. Aki-aki membaca Al-Fatihahnya belum dan malu kalau jadi imam. Ya Tuki, ayo kita istirahat di dalam. Mudah-mudahan itu si bayi alias mudah-mudahan. Si bayi alias orok ngalor ngidul ngetan ngulon nyari yang punya emak yang kata Aki tadi namanya Dewi Tandana, tapi tempat tinggalnya gak ketahuan. Dia cari perempuan yang lagi ngelamun, dia cari perempuan yang lagi bengong. Dia pikir itu orang tua dia. Kebetulan Dewi Tandana bengong bukan karena kehilangan anak, tapi karena dia pikir gadis bukan, janda bukan, keadaan Dewi Tandana bingung mikirin kehidupan sebab nyata tidak Dewi Tandana. Dulu, nenek, nenek, nenek. Itu bocah ngapa ya? Itu lagi ngobrolin apa aja, masih kecil juga. Nenek, Orang sabar bisa. Nah, ini nenek. dia permasalahan nih Pak Haji nih. Siapa diri sampean? Sama anak mah jangan pakai segala nanya mah. Tubruk ya. Kita mau enaknya anak jangan kudu disia-sia. Emang siapa diri sampean lagi, emang anak siapa? Ini habis nih Ibu sebenarnya. siapa coba nama ibu? Nggak ada. Aku Dewi Tandana. Ibu lagi apa ya? Gua kerudung gitu. Ini dah. Itu. Itu emang dari apa sebab kata kita nenek tani masa Dewi Tardana nenen nenen nenen. Aus lu, aus. Aku memang benar Dewi Tardana, Lebih enak sih. tapi aku belum punya anak. Depan ya? Enggak dari Laki juga belum punya. Hong ahong. Ada itu. Bohong. Kagak ada kabel kan. Petani menggebohong, Bu. Dulu saya colok Hah? gitu. Terus Nggak mungkin petani mah kudu bohong. Cuma ada Jadi diri sampean yang ngasih tahu Bapak Tani. Iya. Saya nggak ngecek di sini. Ya kalau gitu dia aku diri sampean anak Dewi Tardana nenek dulu. Ya elah, udah kagak ada rasa. Sabar bisa. Ibu nggak bisa ngasih makan ke anak. Saya udah Yang bisa ngasih makan bapak sampean. Emang saya punya bapak? Mana tuh? Masa punya emak nggak punya orang tua lelaki? Apa bapak saya mah? Bapak sampean teh pramesti Betara Guru. Ada di Kayangan Jagat Suralaya. Jadi bapak saya mah dewa mur. Itu anak ibu. Mak, mak, minta baju atuh. Segala BK apa baik? Emang dari apa sebab? Lah masa ke kayangan pakai ampok-ampok doang. Malu. Malu apa bapak saya dewa? Iya, karena kemblejik. Apa bapak saya raja? Tali kuning jelek banget. Ya baiklah dikasih ampok-ampok pada diri ibu. Tunggu dulu anak. Mudah-mudahan ini ampok-ampok juga bisa ngiring-ngiring sampean terbang ke kayangan. Oh, saya lihat. Kalau lagi gitu, kalau perang baru. Bagian Ya kalau udah begini mah diri sampean mudah-mudahan diterima di kayangan. Mak, mak, Ya emak lagi baik. ada apa sih anak? Nama saya ganti apa mak? nemu aja. Emang nama sampean siapa? Si bayi Dari siapa itu? alias Ono. Gua kira bukan dong. Apa sih sama Itu itu lagi baru lahir bayi alias orang udah gede mah sama. Iya. Sama dan ada artinya. Ada. Apa artinya? Sanglir. Mandul. Orang sanglir memandul. Ya baiklah anak. Dikasih nama pada ibu Manik Maya Kamaming Plak. Manik Maya Kamaming Plak. Lah, implak, implak. Ya, jangan dibuat main nama artinya. Iya, Mak. Apa artinya, Mak? Manik Maya Kamamimplak. Manik lu asalnya Maya Pramesti Batara Guru mimplak manik yang ditumplak bukan kayak yang lain. Jadi manik yang ditumpah-tumpahin murun mimplak teh. Ya, yang penting mah bagus nama sampean. Baiklah, Mak. Namanya kayangan di atas, kudu ada jalan yang murun, Mak. Kalau emang diri sampean anak ibu ngebanci di tangan ibu yang kiri, gejluk 3 kali. Kalau emang anak bisa terbang, bisa melayang, berarti diri sampean teh bener-bener anak Dewi Tandana. Ya tuh, Mak, mudah-mudahan beneran ah. Saya pengen ketemu Baba, Mak. Saya kangen sama Baba. Kalau saya minta beli motor sama Baba boleh, Mak? Boleh. Itu terserah nanti orang tua sampean. Mio, Mio. Mana, Mak, tangannya, Mak? Ini. Satu, dua, tiga. Aduh. Ya kalau gitu silakan Dewi tanda puasa rajin berpuja semedi rajin sama aja memakan diri sendiri. Masa putih juga udah nggak jelas, dikata gadis masa punya anak, dikata punya laki, lakinya juga nggak jelas. Saya mah mendingan mati, saya mah mendingan dicabut pada Yang Maha Kuasa, nggak sanggup hidup saya di alam dunia. Saya pengen gugur, Gusti Maha Kuasa. Dewi Tandan saucap nyata secilo metu menurut cerita Dewi Tandana pengen gugur, pengen hilang dari muka bumi. Lenyap Dewi Tandana, cangkelek marihuana kacia pohon cendana. Ya inilah pohon cendana penjelmaan Dewi Tandana. Makanya orang zaman dulu baru lahir dibakarin, mau meninggal diiring pada menyan, sebab menyan asal dari pohon cendana. Dewi Tandana adalah asal muasal dari orang tuanya manusia. Akhirnya hilangnya Dewi Tandana, jadinya pohon cendana. Pohon cendana. Hilang Dewi Tandana jadi pohon cendana. Pohon cendana getahnya jadi menyan. Batang-batangnya bisa menjadi pendupaan. Makanya orang zaman dulu mah baru lahir diiring sama menyan, meninggal dunia diiring sama menyan. Gitunya mah masing-masing. Masing-masing kepercayaan, masing-masing keyakinan, yang penting mah jangan ribut. Pada dasarnya Gusti Yang Maha Kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah segala-galanya di atas kekuasaan. Manik maya kama mimplak yang melayang menuju kekayangan jagat Suralaya. Kebetulan jangan sampai Pramesi Batara Guru bertemu pada Manik Maya kama mimplak. Dijaga pada anak buah Pramesi Batara Guru, Batara Indra, Batara Kamajaya, Batara Samu, Batara Surya, Batara Payu, Batara Brahma. Hei, dewa, jangan sampai masuk. Nyatanya itu Manik Maya kama mimplak. Siapa yang jaga, jaga, jaga. Manek maya ka maneblak. Dari itu satu dijaga, dia tabrak sampai pintu kedua, dia tabrak juga, ketiga, keempat, sampai kelima, sampai di hadapan Batara Guru. Nggak tahu kali itu keramnya si Batara Guru. Dia punya orang tua. Ya, inilah manik banyak sama. Ampun, Pak Guru, belum diaku sama orang tua udah ngelawan. Bagaimana ntar kalau udah diaku? Baiklah, kalau gitu diri sampean bakal dibunuh pada dewa. Diri sampean bakal dihilangin ini dari. Aduh. Kenapa ini? Ini anak belum diaku udah ngelawan, pala saya diinjek, kata. Itu kata ngapa ketawa? Namanya orang belum kenal. Kalau kata zaman sekarang, namanya anak belum hidup, wajar orang tua boro-boro diinjek palanya. Adanya lagi tidur dikencingin. Kagak kenal pengen kencingin bae. Namanya gebot. Ton, baju Ton. Ade pulang. Iya. Emang ada yang baru kenal terus kencingin mah? Siapa, Man? Hah? Sama apa ngencingin mulu? Ada yang udah gak bisa ngencingin bapak adek mah. Siapa bisa dikencingin udah. Udah susah kencing dia sekarang. Kalau apa pimpinan ngebunuh anak, bagaimana nanti anak buah? Contoh murun teh. Yang namanya jadi pimpinan, kudu jadi contoh. Boro-boro bagus, jelek juga yang namanya pimpinan mah jadi contoh anak buah. Ada istilah kalau guru kencing bari berdiri, murid kencing bari lari. Bisa jadi. Gimana guru? Kalau guru kencing bari lari, murid kencing Tidur. Belangsa kencing. Jadi jangan dibunuh, kakak, jangan. Bagus jelek ge emang anak kita. Manik maya kama mimplak ini mamang, jangan gak ngaku sama mamang. Bagus jeleknya kita mendingan banyak persaudaraan, dengan banyak saudara sering silaturahmi, dengan silaturahmi rezeki kira gampang, bukan begitu, teman-teman? Ya baiklah, aku kalau gitu kakak diterima diri sampean jadi anak Batara Guru. Diterima, Mbak? Diterima, Mbak. Orang-orang bajunya pada bagus, masa anak dewa bajunya kayak gini, belang belang. Jadi diri sampean terpengen kayak yang lain lah, somal atau somal. Bukan maloy, malu. Kakang panci rada cariin baju buat anak saya. Namanya anak udah gede, bayi, baju kita cariin kalau dia cocok. Coba kalau kagak apa, zaman sekarang mah anak beda pakaian sama orang zaman dulu. Segala dengkul pada sobek lah dipakai. Iya. Segala celana pada bolong lah dipakai. Kalau ingat si Minda mah apalagi. Iya, apalagi dia mah. Orang-orang mah bukannya dengkulnya yang bolong. Eh, dia mah sleting nggak ada dipakai. Aja dia mah. Emang ada gampang dia mah disodok sama ular. Emang ada yang celana nggak ada sleting? Enggak. Cuma si Minda doang. Makanya dia mah lepas sleting mau. Ada gampang, Nggak ada gampang apaan? ada gampang orang ikut tinggal jos. Ah. Si Minda itu panjat topeng nih. Panjat nomir. Panjat nomir. Sekarang mau dioperasi ke pajapian. Udah ganti lagi rombongan dia. Oh, jadi boleh saya minta baju, Bapak cari pada anak lima kasihan tuh, Bapak kasih baju. Pak, saya pengen punya motor Ninja. Iya. Bapak belum apa-apa udah minta motor Ninja, makanya gitu. Mangga anak cari pakai, iya tuh, Mbak, iya, Mbak, iya. Batara Kala. Nyari pakaian yang dia suka, yang dia resep. Dari lemari ke satu itu pakaian teh dibetotin pada Batara Kala, dipilihin. Gak ada yang resep, dia pindah ke lemari yang kedua. Dibetotin lagi, diampar-ampar pada manik maya kama mimblak sehingga sampai ke lemari keempat, kelima. Ada pakaian yang dia suka, ada pakaian yang dia cinta. Mbak, apa nyangkut, Mbak? Kakang mandi anak dengan pakaian pusaka, pakaian warisan kita ini dipakai amanah. Timbang pakaian warisan dipakai amanah segitu marahnya. Apa kita usaha capek banget tidak emang buat anak nih? Wajar anak memakai pakaian kita, wajar, wajar, wajar. Ya baiklah, nggak jadi soal pakaian dipakai pada diri sampean Betara Kala. Mbak, minta makan, Mbak. Bakso ya tuh, Mbak. Ya, bahasa ada. Anak Betara Kala masih kecil makan dari orang tua, udah gede menyari sendiri. Emang kudu nyari sendiri, cari sendiri Betara.